salvete mea legio, haec vai emerge est, hodie te docebo te litteris latine. Sunt viginti 3 litterae. Prima littera est A, quae sonat A. Ecce aquila, quae incipit cum littera A. Aquila est aurea. Eram aquilifera in collegio discipulorum latinorum antea. Proxima littera est B, quae sonat B. Hoc cor habet duo brachia. Unum brachium, duo brachia. Brachium incipit cum littera B. Littera C sonat C, ut columna. Duae columnae habeo, una magna, una parva. Magna est ionica fortasse. Sed nescio quid sit columna parva, quod capitulum absens est. Proxima littera est D, quae sonat D. Habeo digiti, qui incipiunt cum littera D. Quod digitos habeo? Numeremus. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 digitos habeo. Ecce epistola, quae amica mea Lana mihi dedit. Epistola incipit cum littera E, quae sonat E. Scitis ne quis sit cuniculus? Est coci de pete vigintiunus. Proxima littera est F, quae sonat F, et femina incipit cum littera F. Ecce, in pictura est femina, nomine Sayumi Michishige. Ea cantatrix de collegio cantricum Japonicarum Morning erat, vidi eam cantantem saltantemque novi eporaci. Littera G sonat G, G, ut gladiator. In pictura duo gladiatores pugnant in arena. Is est Retiarius, et is est Urmilo. Hoc est horologium, quod incipit cum littera H. Littera H sonat H. Littera H nec consonans nec vocalis est in lingua latina. Quota hora est? Est tertia hora. Proxima littera est I, quae et consonans et vocalis est. Aliquando littera I sonat I, ut ignis. Ignis. Et aliquando sonat J, ut janua. Pauc verba latina incipiunt cum littera K, quae sonat K. Calendae tamen incipit cum littera K. Calendae sunt primus dies mensis. In calendario Juliano, hodie sunt calendae decembres. Multa verba incipiunt cum littera L, quae sonat L. Ecce, liber linguae latinae. Et vos, legio, quoque incipitis cum littera L, quoque ego nam mihi nomen est Lana. Proxima littera est M, quae sonat M, ut malus. Ecce hoc malus mollis est. Sum ne malus, ne moscit.
Haec est navis, quae incipit cum littera N. Littera N sonat N. Est navis cartae. Fortasse delebitur in aqua. Proxima est littera O, quae sonat O. Osculum incipit cum littera O. Meam legionem valde amo, multa oscula vobis dabo. Hic est panis, et panis incipit cum littera P, quae sonat P. Hic parus panis non verus est, sed mater posuit cum pane vero. Littera Q sonat K. Semper est prope litteram V, et una sonat Q. Ut quadrum. Hoc est quadrum cartae. Quod latera habet quadrum. Numeremus. Unus, duo, tres, quator. Quatrum, quatro latera habet. Ecce in libro est urbs Romae, et Roma incipit cum littera R, quae sonat R. Ignoscete, vigilis est mihi dicere R. Roma est urbs in qua populi linguam latinam loquebantur. Proxima littera est S, quae sonat S, ut Saxum. Hoc Saxum et aliud obtinui cum Romam visitabam. Amica mea Caitlin habet alterum. Littera T sonat T, ut tellus. Quam laetus est tellus? Me paene teret. Quid tenet tellus in manibus? In sinistra tenet cor, et in dextra tenet sacum. Vicesimus littera est V, quae et consonans et vocalis est. Aliquando littera V sonat V, ut vir. Qui sunt hi septemviri? Sunt collegium cantorium Coreanorum BTS. Et aliquando littera V sonat U, ut Ursus. Nomen Ursi est sani. Paene nulla verba latina incipit cum littera X, quae sonat X. Sed verba vox finit cum littera X. Voce meam auditis, et relaxati estis, valde felix sum. Similiter paene nulla verba latina incipit cum littera I graeca, quod littera graeca est. Littera I graeca sonat U, ut typus. Ecce pecunia, quae typus habet. Pictura sublata est. Pictura sublata est. Ultima littera est Z, quae quoque est littera graeca. Nomen huius puella est Mona. Mona habet zona. Zona incipit cum littera Z, quae sonat Z.
finis est, nunc scitis litteras latime. Videvo vos iterum in mea proxima pellicula. Vale de omnes.